No, this rat wey this compound, I must deal with them. For sure. How comes I get my own house now? Rat come dey disturb me for nothing sake. Ah, for nothing sake. You be mumu. Hey, what's up? Like that na. Bros, na rat make come sit down. Who tell you say rat dey drink yogurt? Huh? Eh, no. Huh? Who tell you? Who, you don't know say, you don't know. Rat dey drink yogurt? Huh? You don't know say rat. Come sit down, come sit down first. Huh? Who tell you? You don't know say rat dey drink. Na medicine I dey put inside. Na you go first die now. Who tell you? Na you go first die. How? Lick your hand now. Na you go first die now. So I lick my hand. Eh, you lick your hand. You see, I dey lick your hand. I still dey talk. You lick your hand. Na you go first die. So first die. Eh, you go die now. You don lick your hand now. You go die. Subhanallah. I don tell you now, you go die now. You say you miss rat medicine for inside this. Na you go die. Na you go die.